Y'ekelabu kia Mseto FC kobwatika abagoseri goetania 32 korwa ase ekerabu ekio. Nigo rituko ria rero ekerabu ekio kiariganirie ekambi y'amaigerio amatindi buna enchera eyemo y'okobarigia abagosori baria barachie gokonya goting'ia egekosi gi'etimu eyio bosio bw'eseason enyia. Omworokia bw'etimu eyio nigo aenekire buna eganga yaye nokobua egekombe ki'eligi ya Regionals ase eseason egocha. Ekambi eyio y'amatuko abere nigo yachaka yachaka rituko ria rero, nigo eraike omoerio rituko ria nkio, buna omoriki oito Daniel Omwaga agotomanya ase oboime. Emambia ye rituko ria Alhamisi korwa egesero gi'enkoyo gia BP ime ya Kawangware. Ekerabu kia Mseto FC inse y'oborai bw'ekerabu ekio nigo kiarigania amaigerio amatindi buna enchera eyemo y'ogwasioria ebiegwa korwa ase abagosori ao ao abwo barachie gotumekwa gotinyia egekosi gi'ekerabu ekio bosio bw'esoni enyia egocha. Gokwana eyemo ase eyemo negetaseni gi'Ensoko TV, omworokia bw'ekerabu ekio nigo aenekiri ng'a eganga yaye ene nogokora buya bosio bw'esoni enyia egocha. Kwa majina naitwa Coach Rama, head coach Mseto. Leo nimekuwa na trials preparing for the new season 26-27. Season yangu ya pili. Season ya kwanza nimeingia katikati na imeni, imeni unbalance kidogo but nataka kuanza hii season mwanzo, aim yangu ni kuchukua hiki hii hii kikombe ya hii region zone yangu hasa, na I want to perform ni exceed hiyo namba 5 nilikuwa nayo, at least niweze ku be promoted to the next level. That is what I want. Nonya nigo Rama nigo abekire teneni buna nigo ababwatokire abagosori abange korwa ase ekerabu ekio, abwo koreng'ana nere batarenge komokonya ase enchera ende yonsi. Katika kila timu kulikuwa na clear out. Nilikuwa na wachezaji wengi sana ambao pia walikuwa wanisaidii. Alafu pili nilikuwa nataka ku make room so that this naweza nika improve team kwa sababu nilipoingia kwa team niliwapata hao wengi niliwapata. Signing zangu hapo ni wachache na wengi wale nimewapata nimewa retain wale ambao nimeingia na wao. So naweza sema nimetoa watu ambao nimebakisha watu ambao philosophy yangu wanaweza wakaicheza. Omoteneneri bw'ekilabu ekio amo nomokonyi oye nigo baanakia buna amaigerio ayio nigo akorekana ase enchera engiya, ase bono barorekana kogokera omobaro bw'abasae b'esokia, erio goikerana amaigerio ayio y'amatuko abere. My name is Eunice Kerubo, um, first team manager of Mseto. And we are here today for trials. This is our first day. We are having it for 2 days, leo na kesho, and so far so good. The turn up imekuwa so good. For those who registered ndo wamekuja and it's all great. We have to sign cause ukiangalia team kama Ruthimitu, Ruthimitu will be coming to regionals and we're going to have a tough derby. Ruthimitu versus Mseto yenye inakuwaga na emotions, my feelings and it's going to be a hard one. Kwa majina naitwa Glenn Odhiambo Miruga. Mimi ndio TM manager wa Mseto. Shughuli ambayo imetuleta hapa ni trials ambayo tumekuwa nayo kutoka saa 3 asubuhi na saa hii ni saa 7:30 inaisha. Tumefanya trial poa, trial imeenda poa kabisa. Teams zimetokea, wa vijana wametokelezea hapa wafanye trial zao ili waingie Mseto. Ase ensemo yaye omokonyi bw'omokapteni bw'ekerabu ekio nigo aenekia akorora abagosori abaye egiata gati yabaria bekerane ase amegerio abwo barakonye gosira na konyoria amachibu amaya ase ekerabu ekio kia Mseto FC. My names are George Neo Odhiambo, goalkeeper, currently playing for Mseto. I'm the vice captain of Mseto. Currently nimeona some potentials. Nimeona kuna watu wakikuja watu join wawili watatu. Vile tu, aim yetu hii season ni kubeba regionals itakuwa. Eke nakio egesero giatumekire buna eratiri yokobapima abagosoria abanyi ekero eklabu gia Mseto FC bare gokora chitrials rituko ya rero erikorigia abagosoria abanyi bari baraichi goichoria ribaga ria bari basokire buna enchera eyemo yogwepanga ase esisoni enyi ye season egocha ya omwaka bwa 2025 mogoika omwaka 2052 anene ekero barengete gotira korwa ligi ya regionals goika ase ligi eria ya Division 2. Abagosori baria bagochikwena chere engasi nabo igo konyora ribaga rigosoa ase eklabu eke nigo barasoe ase ekambi y'amegerio anene ekero eklabu eke kegendererete kweyoroberia season eye enywe egocha. Inkeripotera egeteseni gia Ensoko TV koruga iga ase egesero gia BP Kawangware ensemo y'ebunge ya Dagoretti South ekaunti ya Nairobi. Erieta riane igo nkorokwa Daniel Omwaga.